Khaws laib kawg tab sis ntshe tsam ib pliag nej muaj nej ib tug zoo es nej tuaj no nej tuaj nqa rov qab xwb os. Ntshe tsam ib pliag peb tsis zoo nkauj nej lam tuaj dag peb kho siab xwb os. Ib yam tag peb tsis muaj tus peb twb kho siab, ntshe tsam ib pliag nej tuaj dag peb, peb haj yam kho siab xwb os. Nws khaws tau kuv nplooj siab cia ces zoo mas. Yog li ntawd koj hais li ntawd koj twb muaj ib tug los tsis tau na. Mas na, yog tias koj twb khaws tau kuv nplooj siab cia ces yog qhov zoo. Xav ntshe koj twb muab pov tej tshoob mus no koj twb tsis nco qab no los. Yeej Huav, kuv twb muab cog ruaj ruaj cia los yog hais tias ib hnub twg koj nqa pais ces ntshe kuv ces ntshe kawg tuag xwb os. Yog mas, cov nej hais tau peb muaj siab luaj li os. Ntshai tsam ib ces nej los hais ntawm ncauj xwb os, ntshe nej lam ci ua zeb rau peb zov xwb pob. Thiab tsis tag ntawd los ntshe nej lam muab npawb txha rau dev sib tog xwb pob. Li ntawd no Yeej Huav, nej saib cov neeg phem nkauj yam peb no tab sis tsis yog yam nej xav, peb tsis tau muaj leej twg li hos. Puas tiag mas, ntshe xav tias ntshe nej twb muaj hluas nkauj hluas nraug zoo lawm no. Yeej Huav, tiag tiag mas lo lus no tsis tau muaj leej twg li os, pom koj ib leeg nyiam nyiam koj xwb os. Puas tiag mas, txhob los dag peb lawm. Tiag tiag ho tsis tau muaj li os, koj tsis ntseeg los koj mam li saib pais mas. Es mas nas koj niam thiab koj tus nplooj xam nkawd mus dab tsi los? Xyov, kuv niam pais nraum zoov nraud xwb, xyov ntshe nqa dej pov tseg los mus dab tsi. Nkawd tau yuav los? Xyov, twb pais ntev tsawv no ib nyuag los thiab kom. Tej hnub no nej ua dab tsi na? Peb los peb ces tsis nco tsev nyob xwb thiab, yog los nyob tsis qhov tuaj saib nej no xwb. Es koj tuaj los Yeej Huav? Tuaj, mus dab tsi los na? Tuaj los me tub. Tuaj tag. Es me tub, koj pheej tuaj tham tham kuv tus ntxhais no, koj yog leej twg tus tub os? Tais, kuv yog Paj Huam Yaj tus tub os. Los, es koj txiv hu ua Paj Huam Yaj no es, no yav tas los nej ib txwm yeej nyob lub zos no los yog tias nej khiav qhov twg los? Niam tais, raws li kuv paub mas, no kuv txiv lawv hais rau kuv thaum peb kuj los pab nas los thiab no mas. Peb kuv kuj tsis paub thiab, qhov peb twb nyob no tau ntev xyoo thiab, tiam sis kuv kuj hnov kuv txiv lawv hais rau kuv tias thaum peb qub zog yog nyob pab nas los thiab no. Los, es yav tag los puas yog tias koj txiv ua tswv zos nyob rau pem lub zos Npab Nas? Yog kawg mas, cas koj ho paub thiab os? Los, thaum ub koj txiv peb tsis nyob ib lub zos kawg os. Yog koj hais li ntawd ces koj txiv peb nyob ib lub zos kawg os, es peb thiaj li sib paub os. Es mas na, kuj tuaj tau ntev tsawv thiab ces kav dua ho muaj hauj lwm tau zam yam tsev ces rov qab mus tsev na, koj nyob no ho ua siab ncaj rau kuv thiab os, txhob tham ntog na. Li ntawd mas ces pais ua zoo saib os, pais ob peb hnub koj rov qab tuaj. Ua li ntawd mas, li ntawd ces kuv mus los, kuv sij hawm mus los tuaj saib koj dua na. Ua li ntawd mas, ok. Me ntxhais, kuv xav mas koj tus hluas nraug ntawd mas, qhov kuv xav mas qhov zoo tshaj mas kuv tsis xav pub neb sib tham na. Es ua cas niam? Vim rau qhov tias yav tag los thaum peb tseem nyob peb lub zos qub ces nws txiv ua phem phem rau koj txiv peb na. Los es nws txiv ho ua cas rau nej os? Rau qhov tias peb mus ua tau ib co teb ces nws txiv ua tswv zog ces no peb mus hais cov teb ntawd ces Hmoob tuaj txeeb ces nws txiv tsis tuaj peb tog ces nws txiv tuaj Hmoob tog xwb ces peb tsis tau teb ua mov noj ces peb thiaj khiav los rau teb chaws no mas. Niam, tej ntawd nej tej laus teeb meem xwb, peb cov hluas txaj mas no kav liam cia peb sib tham peb mas nej pheej txwv dab tsi na. Mas qhov zoo tshaj mas yav tas los nws txiv lawv caj ces lawv phem rau peb ces tsis xav pub nej sib tham ces no qhov zoo tshaj mas koj tsis txhob tham na. Niam, es twb nyiam ne, es cas koj tsis hais thaum xub na? Mas rau qhov kuv twb tsis tau paub lawv caj ces, ces kuv thiaj tsis tau pub no nws neb sib tham ces thiaj li pub nws nrog neb ua ib hnub teb li ntawd xwb, tab sis txij no mus neb tsis txhob sib tham na. Niam laus, kuv tsis zoo nkaus koj nyiam ib huam kawg li os. Kuj nyiam kawg thiab, tab sis cas kuv niam tsis pub kuv tham. Li ntawd tsis paub ntawm cov laus, tab sis mas kuv ntsia mas tij laug ib huam yeej zoo kawg li os. Kuv ntsia mas yeej zoo ntawd, tab sis kuv niam hais tias lawv yuav caj ces tsis zoo no, kuv niam twb tsis pub kuv tham. Yuav ua cas? Ntawm koj mas kuj tsis tau paub thiab, tab sis yog yus nyiam lawm ces nyob ntawm yus xwb os, cas tij laug tsis muaj tsis tuaj ne. Kav liam mas cia kuv tham, koj txhob qhia kuv niam yog li na. Puas muaj twg nyob tsev os? Koj tuaj tij laug es tsis muaj. Nej mus nyob saum nej los nej tsis nyob no los?